Jambi dan Riau. Riau tentunya ya. Kita akan coba untuk menuju ke Terjun. Sekarang kami menuju ke air terjun Denalo ya. Ya, Denalo. Air terjun Denalo guys. Kami mau syuting di sana guys. Jangan lupa subscribe ya guys. Itu kami abal-abal production. Motor guys. Jalan minta ampun. Inilah tim kami guys dari abal-abal production guys. Itu ada bukit guys. Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste. Hold me close till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste. Oh my. Guys, kami sudah Jatuh guys. Sudah sampai di desa Denalo air terjun. Hah? Kenapa? Dan kami akan turun. Guys. Di perbukitan ini karena Mengah sudah cedera kakinya ya. Seringkali bolak-balik jatuh di atas Kami motor. kotor semua guys. Lihat dari kaki tuh kotor semua guys. Tengok jalan ke bawah, jauh ke bawah. Jalannya sangat indah sekali. Dan yang di depan ini Mas Fahmi. Tahu Tangga jodoh namanya guys. ini tempatnya Tangga Jodoh KKN PPM State Pendes asli tahun 2000. Nampak. Nah, ini guys. tanda jodoh Mengah dengan. Dan oke guys, kami akan coba untuk turun ke bawah dan sangat Ribuan tangga ini guys. kalau nggak salah nggak tahu ini kita ya. Inilah lokasi air terjun Denalo. Nih guys. Ramai guys.